mama teki abaga chumaine abana baitom babwatana malalamishi nande buye batwarara malalamishi nante tagerera mangana abo tubwa chidende yonse abana bangete mbaganye bategerera kininganya na ibago bandu betu bakabera abachumbe bagore bakorsotiki bagorire ebioma baje kurwana esegi abana usually yo bagotarane amache esimi nefirimbi tari ibago igo kagarare ne garane esegi bagana ingenda iseko toka mabo iki abantu mbale nabo dikikura boy saransa ariche birata bakabanga bana baje kurwana ga andi no batado samba mwana tari manda malo intagari mwana mana ina na polisi bagenda kubwati kiara mipango na baanzite na baachete nega ne manyire lakini chensi barabo ambona tetemba iri tukoria chumatano baje tuisaransa ari Uhuru Gardens bawe memorandum yabo banga matuko na inchenji wa baraki korigereria batebi ngaki ko nyarika yoni tari ko bangechi abaire tukoria chumatano bache tugamba lakini amangana ya guns bari babuire chikura tigamba tebi yende kama ikiamba atumachibesa ibago bya ko uchibesa maisomarore tari bobisi andi na umwanka n'abantu baitani 40 years mbali chensi mama the chensi usually were up to 27 and milini bakabanga paka 35 mbarenge kubisa gwa rojo wa Robinus yaria umwache ntiyori gwarama nabakora kibesa opedesi gwa roje abantu ba umuntu uri omwingorera onde mo bamanyete no bange mutu yara ba 45 moroje nanye seneta fulani nagatumete runya moja terbo bisi yo polisi nega kubwati amana ayo enda mangana bana okwana amanga na nyamira ya sariki kibechi asile yo bago isansa ba nyamaro ba rengere chensi tebwati amana besanjira asira onye ndi kibechi asile ango polisi nkale ikiara and corruption nero DCI naro orta cheno mbaro ango timbu atirende wana bana nobe nyamira yayi kibechi atwike irai chi project bwate ne chinyinge chigenderete muna abono otwabega 250 million serikali igoro na ndere gotowa chibesa na mente chike 250 cho sibe 500 inchire chiri como president atomente igoro cha 250 otoja kugara machinery abangena bari babwate abare michenerary tobekere cold storage ige ekero okonyora abantu batayitobogambi batatosarie account yabo bawoja gaba obogambi 2032 gosenga kibaranyo baratayite banyore account yerelens ose account emanyire buya ekorete investors ikia want they are scaring investors igona banku metina ngige ndata lakini the project yandira amachana tuteneni mbraya abucha ngasi yatene nake atindo chimbaga ndelete bande biri wika August barure insense me yamat yega sinege ndele na ina ara bere ngote babotambe mnabona abantu mono bako ba 150 bari ko bari akeri tuko lero bare 80 na butuko 80 kwa hivyo ndile bao cha kutapa naende lakini indaso paki yako era pi no mupanga tobwate chiga asira atoke chichi direct ochire 6000 naende chiga asine chitoke asobore mi ikiagara ndagera ebwene te ko isuna chinyeni chiare to anto babekere ko storage ndagera ile ko exported se ko process te usai yone chiga asina ro chitoke aseme chine ande muye industrial park ye other than we create employment konyora chiga asia abantu akora no konyo muremi
ndagira obore mibwa ye bore te faida kia butambe twabere tokonie ebimeri byaito bitaraba processed onyora bono omonto bwate faida ne middleman lakini tuzo process onye ne kawa echae twayira America straight yera arete faida na somori abange bayini kwagire baganyete kwelende ichere mbaro babaleta batete process baletara mbaro batete koro isha marioga mwanya abantu nabari meyawa nto abari priority as for cold storage nto bekere cold storage utate bagasa chi watu wale speed yegoraka ati naende mbaya mutinyu komiteto nyara toreze ikiato se korunse ichians no chiarurense ichi igasna bakogende lakini hari vegetara runse wigachirunse imbura netwa igasi yagendera ngoro kujoji marabuga ndete wake rumugaba na the county government ya Nyamira na Mbiamono so called the best and the most integrated flagship project so far so to as a county government as a county on the river gate the abananchi bose ba ubichora na county yetu na support serikali ilinde na itoranya kuna enough resources especially samangana revenue support your resources na itora kini kwa because it requires a lot of resources otherwise work welcome to this project. We are comfortable with the pace contract Devotech, and he has promised us by the end of this calendar year we are going very far.